Pargos sinami. Gudang do pe anak kon namyon di bagasan persikolan nabi. Adong SD, adong SMP, adong SMA, adong muse di perguruan tinggi. Songoni nang akadak dana namet meton. Asa si burmago dangon niya di pasu-pasu di bata. Asa gabe jol mana haseo di jolo ni keluarga. Tarlumobi di jolo ni tuhatta. Pargorsi nami, bay damang majolo, godang pasu-pasui.